بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. ТӀаккха хӀинца вай дӀайолалуш ерг 23-гӀа дарс ю. Вай севцнера: «ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم» бохуш долу аят тӀехь. 95-гӀа аят. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху хӀокху аятангахь: амма цкъа а луур дац хьуна царна иза баха, яъни и валар дарий, кхул хьалхалера аяташкахь хьахийна дерг, нагахь санна шу шаьш бакъвала ялсамани охӀланна хир ду бохуш далахь, АллахӀ шу хаьржина дерш ду бохуш далахь, оцу валаре сатийса аша аьллера-кх цаьрга. Уьш царна, амма цкъа а царна луур дац хьуна, царна иза луур дац царна, боху иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Церан куьйгаш кечдинарг бахьанехь, цара шай-шай куьйгашца кечдинарг бахьана долуш. АллахӀ хууш ву зуламхойгахь дерг дуьйна, цара лелош дерг. Оцу зуламхойх дерг дуй, иза АллахӀана дика хууш ду. Шеко йоцуш, хьуна билггал дер ма ду, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, массо а адамел а сов бахарх хьаьгна бу уьш. Ша мел долу адамал а муьлхха адам а хьаеччи, церал массерал чӀогӀа баха лаьаш хьаьгна бу уьш. ТӀаккха цул совнаха, цу тӀех Делаца накъостий беш берш буй, АллахӀаца накъостий беш болу мушрик нах. Церал чӀогӀа а цхьаьна уьш, тӀаккха дуьнен тӀехь бахаре сатуьйсуш бу уьш, хьаьгна бу уьш. Царна хӀоранна луур дерг хӀун ду? Царна хӀора луур ма ду, тӀаккха 1000 шарахь ша ваха луур ду царна. Амма дукха бахаро а, тӀаккха, яъни уьш АллахӀан Ӏазапнах гена бохур бац уьш, уьш дукха бахаро. Цара дийриг АллахӀ гуш ма ву, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Имам БагӀавис боху: قال الله تعالى: ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم. Цара оцу шайн куьйгашца кечдина дерг бахьана долуш, уьш цкъа а дуьйна валаре сатуьйсуш хир бац хьуна баха. لعلمهم أنهم في دعواهم كاذبون, тӀаккха царна, لعلمهم, царна хууш долун дера, цара беш болу кхайкхамашкахьа, цара еш йолу чӀагӀонашкахьа, уьш харц луьйш буй. وأراد بما قدمت أيديهم. Хьуна лууш дерг хӀун дара боху? Царна хӀо цунах бала ца лаар. وأراد, цунах лууш дерг ду, بما قدمت أيديهم, цара шайн куьйгашца кечдинарг дуй, и бахьана долуш. Царна ма хаьа шаьш хӀун лелийна. И шаьш хӀун лелийна хаар бахьана долуша, тӀаккха бала лууш бац уьш. أي ما قدموه من الأعمال وأضافها إلى اليد. نعم، ما قدموه من الأعمال, цара шайн куьйгашца йина йолу Ӏамал бахьана долуша, وأضافها إلى اليد دون سائر الأعضاء. ТӀаккха и Ӏамал юй, куьйгашна тӀеяхьа иза, цара шайн куьйгашца йина йолу Ӏамал аьлла кхузахь, кхийолу дегӀан меженаш ца хьахоша, لأن أكثر جنايات الإنسان تكون باليد. ХӀунда аьлча дукхох наха деш долу зуламаш дуй, зуламаш. ТӀаккха нехан хьакъ тӀекховдар, муьлхха цара деш долу зулама, иза куьйгаца деш ду иза. وأضيف إلى اليد أعماله, тӀаккха цундела и цуьнан Ӏамалша уьш куьйга тӀе яхьа, وإن لم يكن لليد, оцу куьйгана тӀе иза فيها عمل, яъни оцу куьйгаца цо иза йина ца хилчий. Масалан, хийла стага цо цхьа вон хӀума дина хила мега-кх. ХӀо цунах, масалан, цхьа мийр тоьхна, цхьа вон жикъ цо, масалан. Шайн куьйга и таг хӀаллакве аьлла, масалан, иштта лелош ду цигахь. Цундела, масалан, куьйга тӀедехьа иза, дукхох йо, дукхох дош долу, адамо деш долу зе иза цо шен куьйгаца деш долу дела. ТӀаккха цо дина долу хӀума, вайн ма хаьара, вай къоман юкъахь лелаш ду иза, Ӏарбош юкъахь лелаш ду иза, шен куьйга, масалан, ди цо и хӀума, олу. Я шен куьйга ша хӀаллакьхиларе кхоьссий цо олу. والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم, хьуна уьш карор бу хьуна боху, хьуна уьш карбанне карор бу хьуна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. اللام لام القسم, хӀо меттахь долу дуьххьара и лама, ولا аьлла дӀадолуш дерг иза, لام القسم дуй баарна лам ду иза, والنون تأكيد للقسم, амма нуна, ولتجدنهم аьлла, и ташдид царна чӀагӀдина долу нуна, иза, яъни, تأكيد للقسم, и дуй чӀагӀбеш а деана нун ду хьуна иза. تقديره, цунах лууш дерг хӀун ду? والله لتجدنهم يا محمد. Валлахи, я Мухьаммад, хьуна уьш карор бу хьуна, يعني اليهود أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا. ТӀаккха вай кхул хьалха гуш дешна ма-аллара, ша мел болу нахала тӀех чӀогӀа, хӀоцунах дахаре сатуьйсуш, дахарена, оцу дахаре сатуьйсуш, хьаьгна хир бу уьш оцу дахаре. ومن الذين أشركوا, иштта мушрик нахала а царна, ширк дина болу нахала а царна. قيل, цхьаболчара аьлла, هو متصل بالأول. ТӀаккха хӀара, ومن الذين أشركوا алар дуй, иза дуьххьарлерчун царна хоттаделла ду хьуна боху. أحرص الناس على الحياة аьлла долчунна, цуьнца хоттаделла ду аьлла цхьаболчара, الذين أشركوا бохуш дерг. ТӀаккха وأحرص من الذين أشركوا аьлла. ХӀинца муха хир дара? أحرص الناس على حياة وأحرص من الذين أشركوا аьлча муха хир дара? Иштта маьӀна даьккхина цхьаболчара. وقيل, цхьаболчара аьлла, تم الكلام بقوله على حياة. То есть على حياة аьллачу хенахь дуьххьарлера къамел. Масалан, уьш хьуна, нахах уггар чӀогӀа оцу дахаре, тӀаккха сатуьйсуш оцу дахаре, и дахар дезаш карор бу хьуна аьлла, оцу меттахь чекхделира дуьххьарлера къамел аьлла цхьаболчара. ثم ابتدأ, цул тӀаьхьа дӀадоладелира, ومن الذين أشركوا аьлла. ومن الذين أشركوا, тӀаккха иштта, ومن الذين أشركوا, ширк дина болчарех, وأراد بالذين أشركوا المجوس. ХӀоккхахь, أشركوا аьлларш барий ширк динарш, хьахийнарш. Уьш المجوس бу боху уьш, цӀерна Ӏибадат деш хилларш. قاله أبو العالية والربيع. ТӀаккха Абу Ӏалияс, РабиӀас аьлла, سموا مشركين, церах мушрикин аьлла, цӀе яьккхина, لأنهم يقولون بالنور والظلمة. ХӀунда аьлча уьш олуш болу дера, بالنور والظلمة боху ду хьуна аьлча, и мушрик нах буй, масала, мажуш буй, мажуш, цӀерна Ӏибадат деш берш. Цара олуш дерг хӀун ду боху? Иза, масалан, ша дерг кхоьллинарг дуй, ша дерг, кхуллуш верг. Масалан, вайна ма хаьара, ша дерг кхоьллина, бусулбанех а, Ӏакъидатан дерг иза АллахӀ ву-кх, Ӏазза ва Джалла. Амма оцу мажуша олу, ша долу хӀума кхоьллинарг иза нур а, тӀаккха бода бу аьлла цара. الخالقين عندهم النور والظلمة аьлча муха хир дара? Царна гергахь, шиъ ву кхоллуш верг. Иза нур, зулам ду аьлла цара. Делахь а кхин а церан къамелах хьадогӀу, хӀоцунах, масалан, нур гӀолехь ду аьлла цара. Оцу мажуш буй, цӀерна Ӏибадат деш болчара. ЦӀерна Ӏибадат деш болчара. Цара, масалан, и нур гӀолехь ду, хӀунда аьлча оцу нуро серло ло и так далее. ТӀаккха цундела, хӀинца хӀоккхахь лууш дерг дуй, لأنهم يقولون بالنور والظلمة бохуш дерг, хӀунда аьлча оцу мажуша олу дера, кхуллуш верг иза нур а, тӀаккха, бода бу олан дера цара. Церах, мушрикин аьлла боху. يود аьлча, يريد ويتمنى. Лаа лаьа, сатуьйсу боху ду-кх иза. أحدهم لو يعمر 1000 سنة. Церах, яъни хӀоран боху ду-кх иза шайна, ша 100 шарахь ваха лаьаш бу уьш хӀора. Яъни تعمير 1000 سنة, тӀаккха шаьш, 100 шарахь, 1000 шарахь. Шаьш 1000 шарахь баха лаьаш бара уьш. وهي تحية المجوس فيما بينهم. Масалан, иза 1000 шарахь вахийла хьо алар дуй, масалан, вовшах и лаар, и сатийсар. Иза оцу цӀерна Ӏибадат деш болчерца шайна юкъахь лелаш долу церан, масалан, маршалла хаттар ду иза. Тахьийя ю и церан. يقولون, цара олура, оцу мажуш олу: «عش 1000 سنة وكل 1000 نيروز ومهرجان», аьлла. Хьо 1000 шарахь ваха, 1000 шарахь вохийла хьо, я 1000 шарахь вахийла хьо, хӀора 1000 шо نيروز ومهرجان долуш, яъни Найруз, Махраджан, иза церан праздникаш ду-кх уьш. ХӀоцунах, и хӀора 1000 шо, хьо вехаш волу и 1000 шо хьуна и праздник санна хир долуш бохург ду иза. وكل 1000 نيروز ومهرجان аьлла. يقول الله تعالى, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «اليهود أحرص على الحياة من المجوس». ТӀаккха и жуьгтий уьш дахарана, оцу шайн дахарана уьш тӀех чӀогӀа хьаьгна бу хьуна оцу мажушла а, цӀерна Ӏибадат деш болу мушрик нахала а. الذين يقولون ذلك, الذين, уьш бу уьш, يقولون ذلك, яъни и олуш болу, وما هو بمزحزحه, яъни مباعده, бохург ду иза, مباعده бохург, гена дац иза царна бохург ду-кх иза. Гена дац царна иза. И валар дуй, гена дац царна. ТӀаккха я, масалан, хӀокхахь хьамадара: «وما هو بمزحزحه من العذاب», хӀа, «وما هو بمزحزحه من العذاب» аьлча, и шен, хӀоцунах и дахаре сатуьйсуш берш церан хӀора а, цунна и Ӏазап гена дац хьуна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. من العذاب أي النار, жоьжахати цӀе. أن يعمر аьлча, أي طول عمره لا ينقذه. وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر. Шен цӀа а дуьйхьна, оцу цӀергара и кӀелхьара вер воцуш, оцу чохь даимна طول عمره ша и мел веха, яъни даиман, бохург ду-кх иза кхузахь. Хир йолуш йолу оцу жоьжахати цӀерна, цунна иза я гена вац хьуна иза боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. زحزحه وتزحزح من العذاب. Масалан, زحزحه бохург, цуьнан маьӀна доккхуш ву кхузахь. أو وزحزح. Ша и زحزح бохург, لازم ومتعد. И фиӀл юй, زحزح бохуш йолу фиӀл. زحزح бохург ду, масалан, ша и фиӀла, أبعده бохург ду иза. Гена ваккхар, цхьана хӀуманах гена ваккхар, я نحاه алар, юьстах ваккхар. ТӀаккха ша и фиӀла, ахь, масалан, ахь и زحزحه аьлла, хӀоцунах, я, масалан, زحزحه وتزحزح من العذاب аьлча, أو زحزحه аьлча, иза лазим, лазим ю, фиӀл лазим, мутаӀадди хуьлу-кх, лазима хьоьгахь соцуш ерг ю, мутаӀадди дехьа йолуш ерг. И шинни маьӀнагахь лелаш фиӀл ю хьуна иза боху цо. ويقال زحزحته فتزحزح. Ас иза юьстах ваьккхара, и ша юьстах велира, я гена велира. Иштта оцу кепара олуш ду хьуна иза боху. والله بصير بما يعملون. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. قوله عز وجل, АллахӀан дош: قل من كان عدوا لجبريل, ахь ала оцу Жабраил малайкана мостагӀа хилла верг, и бохург ду. Яъни оцу Жабраил маликаца мостагӀалла лелийна хиларш бу кхузахь буьйцуш берш, жуьгтий. قال ابن عباس боху, رضي الله عنهما: إن حبرا من أحبار اليهود يقال له عبد الله بن سوريا قال للنبي صلى الله عليه وسلم. Оцу жуьгтийн молланашах церан цхьа молла хилла-кх, Ӏабдуллах ибн Сурия бохуш. Цо Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хилла, Ибн Ӏаббаса дийцинчунах: «أي ملك نزل من السماء», аьлла. Стигалара охьадоьссина малайк, муьлха малайк ду иза аьлла. «قال جبريل». Делан Элчано иза Жибрил ду аьлла. «قال ذلك عدونا من الملائكة، ولو كان ميكائيل لآمنا بك», аьлла. И Жабраил малик тхан мостагӀа ду иза. Оцу малайкашах тхан мостагӀа ду иза. Нагахь санна иза Микаил хиллехьара, оха хьоьца ийман дуьллур дара, аьлла цо. «إن جبريل ينزل بالعذاب والقتال والشدة». Жабраил ша и дустучу хенахь Ӏазап дохьуш, тӀаккха аль-къитал, тӀом бохьуш, я, масалан, цхьа хало йохьуш догӀу иза. «وإنه عادانا مرارا وكان من أشد ذلك علينا». Масийттаза юх-юха догӀуш тхуна мостагӀалла лелош деана иза. Тхоьца мостагӀалла лелийна цо. «وكان من أشد ذلك علينا». Уггар чӀогӀа тхоьца мостагӀалла лелош дара иза, цо ша лелош долу мостагӀаллигахь. «وكان من أشد ذلك علينا», цунах уггар чӀогӀа долу мостагӀа тхуна дара, баха цара. «أن الله تعالى أنزل على نبينا أن بيت المقدس سيخرب على يد رجل يقال له بخت نصر», аьлла вара иза. Бухту Нассар аьлла, наам. ХӀинца цо шайна мостагӀалла леладора цара, боху цо. Жабраил малик даимна шеца шайна масийттаза и мостагӀаллаш леладора, церах уггар чӀогӀа хила долу мостагӀалла хӀун дара, баха цо. АллахӀ Ӏазза ва Джалла тхан пайхамарна доссийнера, боху цо. Байтул-Макъдиса цхьана стеган, тӀаккха Бухту Нассар олуш волу цхьана стеган куьйгахула, цунна куьйгаца Байтул-Макъдиса дохор ду аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху цо: «وأخبرنا بالحين الذي يخرب فيه». فلم, тӀаккха и маца хир ду элира. Яъни, то есть АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайн пайхамарига иза маца хир ду аьллера баха цара, жуьгтичо аьлла хилла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فلما كان وقته بعثنا رجلا من أقوياء بني إسرائيل في طلبه لقتله، فانطلق حتى لقيه ببابل غلاما مسكينا فأخذه ليقتله». ТӀаккха хьажал. И хан тӀееанчу хенахь, и ваха хан герга йолчу хенахь, и Байтул-Макъдис дохор долуш волу стаг ваха герга йолчу хенахь, шаьш оцу Бану Исраил юкъара цхьа онда стаг вахийтара боху, и кара а вина, и вейта цуьнга. ТӀаккха и цига дӀавахара, حتى لقيه ببابل, Бабил олуш йолу меттехь цунна иза каравира, каравира цунна غلاما, жима къонах, жима кӀант каравира цунна, миска волуш хилла волу. Цо иза верхьама хьалаьцначу хенахь, فدفع عنه جبريل. Жабраилса хӀоцунах ларвира иза. فدفع عنه боху, цо иза ларвира. وكبر بخت نصر, тӀаккха и Бухтанассар воккха хилира. وقوي, чӀагӀвелира, онда хилира иза. وغزانا وخرب بيت المقدس. Цо тхуна дуьхьал тӀом бира, цо тхуна тӀом бохьуш веара иза. ТӀаккха и Байтул-Макъдис дохадира цо. فلهذا نتخذه عدوا, аьлла цо. Цундела оха Жабраил малик тхайна мостагӀа лаьцна, فأنزل الله تعالى هذه الآية. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара аят доссийра: «قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله», бохуш, хьадолуш хӀара аят доссийра цо. ХӀара къиссат Ӏеламчу наха хьасан риваят ю, имам БагӀавис, имам ТӀабарис ялийна хӀара шай тафсир чохь. وقال مقاتل аьлла: قالت اليهود, жуьгташа аьллера: إن جبريل عدونا, Жибрил тхан мостагӀа ву, لأنه أمر بجعل النبوة فينا فجعلها في غيرنا. ХӀунда аьлча цунна омра динера пайхамаралла тхуна юкъара волу стагана тӀехьолахьний аьлла, цуьнга лолахьний аьлла. Делахь цо иза кхечуьнгахь, тхох воцчу кхечуьнгахь волу кхечу стагана даьхьара цо и пайхамаралла аьлла. وقال قتادة وعكرمة والسدي, тӀаккха, كان لعمر بن الخطاب, Ӏумар ибн ал-Хаттаби дара боху, أرض بأعلى المدينة, оцу Мадинатан лакхахь цхьанхьа латта дара цунна. Цунна шен цхьа дакъа хилла цигахь. وممرها على مدارس اليهود. А жуьгташи церан цхьа бераш Ӏамош долу меттиг хилла-кх. ТӀаккха оцунна юххехула тӀехболуш некъ хилла-кх цунна. Шен, масалан, шен дакъана тӀевоьдучу хенахь, оцу жуьгташи и бераш Ӏамош болу меттигахула, оцу юххехула тӀехбаьлла дӀабоьдуш некъ хилла цунна. فكان إذا أتى أرضه يأتيهم ويسمع منهم كلاما. ТӀаккха и шен латтана тӀе иза вогӀучу хенахь, веанчу хенахь, уьш и жуьгтий болчий хьа а вогӀий, ويسمع منهم, цо цаьргара къамеле ладогӀар, يسمع منهم كلاما، فقالوا له, цара цуьнга элира: ما في أصحاب محمد أحب إلينا منك. Мухьаммадан накъосташ юккъехь хьол дукха везаш тхуна цхьа а вац-кх, إنهم يمرون علينا فيؤذوننا وأنت لا تؤذينا وإنا لنطمع فيك. Уьш кхиберш, хьо воцург кхиберш, тхуна юххехула тӀехболчарна цара тхуна зе до, тӀаккха ахь тхуна зе ца до, баккъалла хьоьга сатуьйсуш ду-кх тхо. فقال, Ӏумарс элира: والله ما آتيكم لحبكم ولا أسألكم لأني شاك في ديني. Валлахи, ша веана ма вац шу долче шу дукха дезаш. Я ас шуьга хоьттуш дерг хоьттуш ма дац, сайн динехь шеконаш йолуш. وإنما أدخل عليكم لأزداد بصيرة في أمر محمد صلى الله عليه وسلم. Мухха а со шу долчу вогӀу, тӀаккха шу долчу вогӀу ша, Мухьаммадан балхангахьа цуьнан и некъ кхин дика сайна бовзийтархьама, сайна кхин дика и хьабелбалийтархьама бохург ду-кх иза, масалан, цунах дикох кхетархьама аьлла. وأرى آثاره في كتابكم. Шу китаб чохьа, тӀаккха Мухьаммад, алейхиссалату вассалам, вай элчанна, алейхиссалату вассалам, цуьнан асараш, яъни цуьнан куц дийцар, вайн ма хаьа, Таврат чохьа иза цуьнан куц хӀоттийна хилар, и шадерг шена шу оцу китаб чохь карадо, وأنتم تكتمونها, делахь шу и къайлахьуш ду. فقالوا, цара элира: من صاحب محمد الذي يأتيه من الملائكة, аьлла. Мухьаммадан, саллаллаху алейхи ва саллам, накъосташаха, яъни оцу малайкашах, цуьнан накъосташаха, муьлха малайк ду цуьнга догӀуш дерг аьлла. قال, тӀаккха Ӏумарс элира: جبريل. فقالوا, цара элира: ذلك عدونا يطلع محمدا على أسرارنا وهو صاحب كل عذاب, аьлла. وهو صاحب كل عذاب وخسف وسنة وشدة. ТӀаккха цара элира: иза, яъни Жабраила, тхан мостагӀа ву иза, цо Мухьаммадан, саллаллаху алейхи ва саллам, тхан ша мел йолу къайле дӀагучуйоккху цо цунна. وهو صاحب كل عذاب, иштта Жабраила, иза и ша мел долу Ӏазап дохьуш дерг, и Жабраил малайк ду. Иштта وخسف, хасаф, иза сийсазалла ю-кх, сийсазалла цо тӀейохьу тхуна. وسنة, сана иза, масалан, йокъалла ю-кх иза, йокъалла а беркат ца хилар, масалан, цара дӀайийна йолу хӀумангахь. وشدة, иштта баланаш бохьу цо тхуна. وإن ميكائيل إذا جاء جاء بالخصب والمغنم. Амма Микаила иза ша догӀучу хенахьа بالمخصب. ТӀаккха хӀо цунаха بالمخصب والمغنم аьлча, муха дара цуьнан маьӀна цигахь? Ша Жабраил малик догӀучу хенахь, цо магӀнам вайна ма хаьара, иза хӀонз ю. Ца михсаб. Коьртачу дийр. لا، بالخصب. بالخصب аьлча, لا، الخصب, хисб иза ю, муххале иза, беркат ду иза. Сана, и догахьа, яга بالخسف аьлча хенахь, масалан, цо Жабраил малик деанчу хенахь, цо тхуна Ӏазап дохь, хасф йохь, хасфа иза сийсазалла ю, тӀаккха сана, сана иза йокъалла ю. Амма Микаил иза деанчу хенахь, цо тхуна йохьуш ерг بالخصب аьлча, яъни цо тхуна беркат дохьа, хӀо цунаха, нама юй, масалан, цуьнгахь. Ахь дӀайийна йолу хӀумангахьа хьуна дика Хьан стоьмаш хьаладалар, дика урожай ю-кх и, дика урожай йохьуш, тӀаккха хӀонзанаш йохьу цо тхуна, аьлла цо. فقال لهم عمر, тӀаккха Ӏумарс элира цаьрга: تعرفون جبريل وتنكرون محمدا؟ Жабраил малик девзаш шайна, Мухьаммадан инкарло еш ду шу? قالوا, цара نعم элира, хӀаъ. قال: أخبروني عن منزلة جبريل وميكائيل من الله عز وجل. ТӀаккха аш шега дийцийша Жабраили, Микаили меттиг Аллахьан гергахь, церан йолу меттиг йийцахьа шега аьлла. قالوا, цара элира: جبريل عن يمينه وميكائيل عن يساره. Жабраил цунна аьтту агӀо хуьлуш ду, тӀаккха Микаила аьрру агӀо хуьлуш ду аьлла. قال عمر, Ӏумарс элира: فإني أشهد أن من كان عدوا لجبريل فهو عدو لميكائيل. Ас тешалла ма ду, элира Ӏумарса, Жабраилана мостагӀа верг, иза Микаилна мостагӀа ма ву иза аьлла. ومن كان عدوا لميكائيل فإنه عدو لجبريل. Микаилан мостагӀа верг, иза Жабраилан мостагӀа ма ву. ومن كان عدوا لهما كان الله عدوا له. Цара шиннина мостагӀа верг, Аллахьа цунна мостагӀа хир ма ву. ثم رجع عمر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цул тӀаьхьа Ӏумара Делан элча волчу юхавеара иза, صلى الله عليه وسلم، فوجد جبريل قد سبقه بالوحي. ТӀаккха цунна карийра Жабраил маликса цунна яра хьавалале цунна вахьйу доссийна. ХӀара аят ду-кх цо цигахь дуьйцуш дерг, вахьйу доссийна. فقرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الآية. ТӀаккха Делан элчано, عليه الصلاة والسلام, хӀара аят дешира: قل من كان عدوا لجبريل бохуш долу аят дешира. ТӀаккха, فقال, тӀаккха Делан элчано элира: لقد وافقك ربك يا عمر. Масалан, ахьа цаьрга дина долу къамел царна Аллахьан къамел догӀуш хилла-кх аьлла. فقال عمر, тӀаккха Ӏумарс элира: لقد رأيتني بعد ذلك في دين الله أصلب من الحجر аьлла. Хьуна хӀинцачул тӀаьхьа со гур, ас хьуна сой дӀагойтур ву хьуна бохург ду иза. Ас хьуна хӀинцачул тӀаьхьа сой дӀагойтур ву хьуна, Аллахьан дин тӀехьа тӀулгал чӀогӀа волуш. Оцу тӀулгала чӀогӀа волуш ас сой дӀагойтур ву хьуна Аллахьан дин тӀехь, яъни Аллахьан дин лардеш. قال الله تعالى, лекха сийлахь волчу Аллахь Дала боху: قل من كان عدوا لجبريل فإنه, яъни Жибрил, ахьа ала, Жабраилана мостагӀа хилла верг, فإنه, баккъала иза, яъни Жабраил, نزله, яъни القرآن, цо Къуръан доссийнера, كناية عن غير مذكور. ХӀокху меттехь نزله аьлла, نزله аьлла, цо и доссийна аьлла, хӀинца иза كناية далийна ду бо, كناية, то есть Къуръан ду кхузахь лууш дерг. Делахь а киная ю кхузахь ялийнарг бо, киная бохуш дерг, дагадогӀуш ду муха дара. Цхьа кхечу маьӀна муха эр ду хьуна? Намёк олу цунах оьрсийн маттахь, цхьа хаам беш, намёк санна аьлла далийна ду иза. Ша кинаят ю иза, عن غير مذكور, хьахийна доцчун йина намёк ю иза. Лууш дерг ду, Къуръан ду кхузахь дерг. على قلبك аьлча, я Мухьаммад, хьан дага тӀе. نزله, цо и Къуръан доссийна хьуна, хьан дага тӀе, я Мухьаммад, بإذن الله، بأمر الله, Аллахьан омарца, مصدقا موافقا, иза, яъни догӀуш долуша, لما بين يديه, яъни аса Къуръанал хьалха хилла долчунца, لما قبله من الكتب, цул хьалха деана хилла долу жайнашца иза догӀуш долуш, وهدى وبشرى للمؤمنين. ТӀаккха иза нийса некъ болуша, кхаъ болуша ийман диллина болчу нахана. قوله عز وجل, Аллахьан дош: من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال бохуш дерг, خصهما بالذكر من جملة الملائكة مع دخولهما في قوله وملائكته. Яъни Аллахь Ӏазза ва Джалла кхузахь Жабраил малика, иштта Микала, уьш шиъ хьакъастийна хьуна, хьахдарца уьш шиъ хьакъастийна, оцу кхидолу малайкашаха, оцу Аллахьан оцу дош юкъа уьш шиъ догӀуш доллушехь, وملائكته бохуш долу, цуьнан малайкаша а бохуш долу, оцу дош юкъа уьш шиъ догӀуш доллушехь, تفضيلا وتخصيصا, яъни церан меттига гӀолехь хилар гойтуш, царна лараманна, иштта وتخصيصا уьш хьакъастош. كقوله تعالى, Аллах Ӏазза ва Джалла, масалан, кхечу аятнагахь ма-аллара: فيهما فاكهة ونخل ورمان. Сурату Рахьман чохь ма дара, оцу ялсаманехьа стоьмаш хир ду, ونخل ورمان аьлла Аллах Ӏазза ва Джалла. Пальманаш хир ду цигахьа, тӀаккха гранаташ хир ю аьлла. Оцу фавакихьаташ, оцу фрукташ юкъа уьш йогӀуш йолушехь. خص النخل والرمان بالذكر مع دخولهما في ذكر الفاكهة, боху имам БагӀавис. Аллах Ӏазза ва Джалла кхузахьа и пальма, тӀаккха иштта и гранат, румман, хьахера царна хьакъастийна хьуна, уьш а оцу фрукташа, оцу стоьмаш юкъа йогӀуш йолушехь. والواو فيهما بمعنى أو. Цаьршинна юкъахь цигахь деана долу вав дуй, Джибрила ва Микала аьлларг дарий? И вав иза بمعنى أو ду боху. جبريل أو ميكال аьлча, муха дара иштта? يعني من كان عدوا لأحد هؤلاء فإنه عدو للكل. Церашиннах цхьанна мостагӀа верг баккъала массарна мостагӀа ву иза. لأن الكافر بالواحد كافر بالكل. ХӀунда аьлча церах цхьаьнца керсталла деш верг, цаьрца массаьрца а керсталла деш ву иза. فإن الله عدو للكافرين. Баккъала АллахӀ керстанех мостагӀа ву. Керстанахана мостагӀа лелош ву АллахӀ. قال, Ӏикримас аьлла: جير وميك وإسراف هي العبد بالسريانية. Сурьяни маттахьа, сурьяни мотт вай хьалхо хьахийра моьттуш ву-кх со иза. Иза оцу жуьгташи хьалхалера церан мотт хилла бу-кх иза. ТӀаккха джир бохуш долу дош, мик бохуш долу дош, исраф бохуш долу дош, иза العبد аьлла, лай аьлла маьӀнагахь ду боху сурьяни маттахь. وإيل هو الله, ил бохуш долу дош, иза АллахӀ бохург ду. هو الله تعالى, лекха сийлахь волу АллахӀ ву иза. ومعناهما عبد الله وعبد الرحمن аьлла маьӀна хуьлу церашин боху. АбдуллахӀ, Абдуррахьман аьлла маьӀна хуьлу боху церашин. ТӀаккха. وقرأ ابن كثير, Ибн Касирса, хӀоцунаха, Джибрила бохуш долу, масалан, хӀокху аятангахь ма-дарра, иза цо муха деша, Джабрила аьлла деша цо боху, بفتح الجيم غير المهموز, хӀамза ца ялош, Джабраил олу-кх, масалан, дукхахьолахь. Цо, Ибн Касирса, بفتح الجيم, джиман тӀехь фатхьа тухуша, хӀамза йоцуш дешна цо иза, بوزن, тӀаккха фаӀлил аьлла, фаӀлил олуш вазнан тӀехь. قال, Хьассанас аьлла: وجبريل رسول الله فينا. ХӀара байт хьаяллаш кхузахь. ТӀаккха и Джабраил малика رسول الله, Дала даийтина элча санна, яъни Дала даийтина шен геланча ду, فينا, тхуна юккъахьа, وروح القدس ليس له كفاء. ТӀаккха иштта цӀена хилла долу, хӀоцунаха, и Джабраил малика, Ӏалайхиссалам, цӀена хилла долу са ду иза, ليس له كفاء, цунах терра цхьа а доцуш, цунах терра цхьа а дац цунна. وقرأ حمزة والكسائي بالهمزة والإشباع بوزن سلسبيل. Хьамзаса, Кисаиса, тӀаккха цара хӀамза ялош дешна цара, иштта ишбаӀ еш. ИшбаӀ хӀун яра дагадогӀу шуна, иза ал-мадд ю-кх иза. Масалан, ахь мадд озочу хенахь. بوزن سلسبيل аьлла, яъни Джабраил аьлла. Джабраил аьлла дешна цара. وقرأ أبو بكر, тӀаккха Абу Бакарса дешна بالاختلاس. Ихтиласа и хӀун ю иза, и ихтиласа, яъни عكس المد ю-кх и. Масалан, ишбаӀ мадд яр ду, ихтиласа мадд ца яр ду иза, мадд йоцуш дешар ду иза, оза ца деш. ТӀаккха, хӀинца, масалан, и догахьа, بالمد аьллачу хенахьа, Джабраил аьлла ду-кх, а хӀокху меттахь Абу Бакарс дешнарг иза Джабраил аьлча, муха Джабраил. Иштта дешна цо иза. وقرأ الآخرون بكسر الجيم غير مهموز. غير مهموز. ТӀаккха кхечара джиман касра тоьхна деша цара иза хӀамза йоцуш. جبريل аьлла. وميكائيل، وميكائيل аьлла деша цхьаболчара. وميكائيل. قرأ أبو عمرو ويعقوب وميكال аьлла. بغير همزة، قال جرير. وميكائيل аьлла деш цхьаболчара. ТӀаккха Абу Ӏамрс муха деша боху? Абу Ӏамрс, Якъубса وميكال аьлла деша, بغير همز. بغير همزة хила дезаш дара хӀокху, дарий? نعم, хӀамза йоцуш деша цара. قال Джарирс аьлла: عبدوا الصليب وكذبوا بمحمد وبجبرائيل وكذبوا ميكالا. ЖӀаран Ӏибадат дира цара Мухьаммад харцвина. وبجبرائيل, иштта, тӀаккха Джабраил харцдира цара, وكذبوا ميكالا, Микала, яъни Микаил малайка, иза харцдира цара аьлла. ХӀокху меттахь, инса жайни тӀехь, بجبرائيل долчохь алиф озин, ра озин дацар, иза гӀалат ду шуна, озин хила дезаш ду шуна нагахь санна шуьгахь иштта далахь. وقال آخر, кхечара и байт ю, кхин байт ю ялош хӀокхахь: ويوم بدر، ويوم بدر لقيناكم لنا مدد. Бадар гӀазот долчу хенахь тхо шуна дуьхьал кхийтира, тхуна деана тхуна гӀо долуш. فيه مع النصر جبريل وميكال. ТӀаккха لنا مدد فيه, тхуна لنا مدد فيه مع النصر, тхуна толам баккхарца гӀо долуша, جبريل وميكال, Джабраил малик, Микал деана долуш. وقرأ نافع بالهمزة والاختلاس. НафиӀса хӀамза йолуша, ихтилас йолуш деша цо. Иза до, мад ца ялош. بوزن ميفاعيل، ميفاعل аьлла, ميفاعل аьлла, ميكائيل аьлла. Муха дара иштта? Ла. Микал хуьлу иза. Я, نعم. وقرأ الآخرون، لا، ميكائيل хуьлу. قرأ نافع بالهمزة والاختلاس боху цо. بوزن ميفاعل аьлла. ميكائيل аьлла ца деша цо, ميكائيل аьлла деша. وقرأ الآخرون, кхечара, بالهمزة والإشباع деша. ХӀамза ялийна цара, ишбаӀ йина цара, яъни мад йина цара, بوزن ميكائيل аьлла. وقال ابن سوريا، وقال ابن سوريا: ما جئتنا بشيء نعرفه. И до вай кхул хьалха дуьххьара аят дӀадолалучу хенахь тафсирехь хьадалийра иза. Оцу Ибн Сурияс хьахийнарг. Цо аьлла хилла боху: ما جئتنا بشيء نعرفه. Делан Элчане аьлла хилла цо. Тхуна девзаш долу цхьа хӀума ца деана ахь тхуна аьлла. فأنزل الله تعالى, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла доссийра аят: ولقد أنزلنا إليك آيات بينات аьлла. واضحات, билггал долуш долу аяташ доссийнера ша шуьга, хьоьга, я Мухьаммад. مفصلات بالحلال والحرام والحدود والأحكام. ТӀаккха билгал деш, тафсил еш, билггал хьакъастош, хьанал дерг, хьарам дерг, дозанаш, ахькамаш. وما يكفر بها إلا الفاسقون. Фасикъ нах бен бац-кх оцу АллахӀа ша доссийна долу аяташ царна керстал деш. الخارجون عن أمر الله عز وجل. Фасикъ нах уьш муьлш бу? АллахӀан омар кӀелара дӀабевлларш бу-кх уьш. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم، وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. قوله تعالى, АллахӀан дош, أوكلما бохуш дерг, хӀораза аьлча, ала, масалан, хӀораза. ТӀаккха кхузахь أوكلما бохуш дерг имам БагӀавис боху: أوكلما عاهدوا عهدا, хӀораза оцу жуьгташа Цара, масалан, чӀагӀо йинчу хенахьа, نبذه فريق منهم, церах цхьайолу тобано иза, и шаьш йина йолу чӀагӀо кхоссий дӀайохуьйтура цара боху. بل أكثرهم لا يؤمنون. Муххале церах дукхахберш ийман диллина бацара боху Аллах Ӏазза ва Джалла. أوكلما бохуш дерг имам БагӀавис боху واو العطف, меттахь юкъахь долу вав ду, иза واو العطف дуй. Ӏатф деш долу вав, союзный вав олу цунах оьрсийн маттахь аьлча. دخلت عليها ألف الاستفهام. Хаттар деш догӀуш долу алиф дуй, иза тӀедеана оцу ваван боху. عاهدوا عهدا аьлча, يعني اليهود. Масалан, цуьнан маьӀна муха хуьлу кхузахь долчун царна? أوكلما عاهدوا аьлча, хьалхахь дерг ألف الاستفهام хилча, вав, важа, вав Ӏатф хилча, тӀаккха хӀораза цара чӀагӀо йинчу хенахьа, аьлла санна, хаттар деш санна, делахь а цигахьа, цара, хӀоцунах, цара йина йолу чӀагӀо иза цара йохош хилар гойтуш деана ду иза. Я, масалан, муха хир дара? Уьш бацара тӀаккха хӀораза а шаьш цхьа чӀагӀо йинчу хенахь аьлча, иштта маьӀна долу кхузахь. ХӀинца и как, и алиф, ألف الاستفهام санна кхузахь лелош хилча. ТӀаккха عاهدوا عهدا аьлча, цара чӀагӀо йинчу хенахьа, يعني اليهود, жуьгтий бу кхузахь лууш берш, عاهدوا لئن خرج محمد ليؤمنن به. Цара чӀагӀо йинера, нагахь санна Мухьаммад хьан гучувалахьа, иза аравалахь, яъни иза гучуваьлча, шайн пайхамаралла царна, ليؤمنن به, ийман диллане, ийман дуьллур ма ду цунца аьлла оцу жуьгташа. فلما خرج كفروا به, амма иза гучуваьллачу хенахь цара керсталла дира цунца. قال ابن عباس رضي الله عنهما, Ибн Ӏаббас боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, тӀаккха цуьнан дена. لما ذكرهم رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна дагадаийтинчу хенахь, ما أخذ الله عليهم من الميثاق, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цаьргара хьаэцна хилла йолу и чӀагӀо ярий, чӀогӀа хилла болу бина барт барий, ما أخذ الله عليهم من الميثاق، وعهد إليهم في محمد، وعهد إليهم. نعم، وعهد إليهم في محمد أن يؤمنوا به. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, وعهد إليهم. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цаьргара и чӀагӀо хьаийцира, яъни цаьрца и барт бира, Мухьаммадан агӀора, яъни Мухьаммадан гергахьа, أن يؤمنوا به, цара цунца ийман дуьллур ду аьлла. قال مالك بن الصيف боху: والله ما عهد إلينا في محمد عهد. فأنزل الله تعالى, то есть и Малик ибн Сайф бохуш ву, жуьгташах хилла-кх иза. Цо дуй бууш аьлла-кх, ما عهد إلينا, тхоьгара цкъа чӀагӀо хьаэцна ма яц, я тхоьца цкъа бина барт ма бац, тӀаккха Мухьаммад хьокъехь цхьа а чӀагӀо хилла яц тхоьца аьлла. فأنزل الله تعالى هذه الآية, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара аят доссийра, يدل عليه قراءة أبي رجاء العطاردي. Ӏу меттахь, أو كلما عاهدوا аьлла. Хьадеана кхузахь. فجعلهم مفعولين. ХӀо меттахь хьовсалашни. ХӀокхахь дика тидам белашни. هذه الآية يدل عليه، فأنزل الله تعالى هذه الآية يدل عليه. Меттахь дӀадели. Меттахь тӀадам хила беза я запятой хила еза. قراءة أبي رجاء العطاردي. Абу Раджа аль-Ӏатариди вуй, цуьнан къираат муха ю боху цо. ХӀара Абу Раджа аль-Ӏатариди я, иза цуьнан къираат, къираату шазза ю шуна. Масалан, сахьихь еанал къираат юй, царна дуьхьал йогӀуш йолу, даӀиф, слабый къираат ю хӀара. Делахь а меттахь хьаяьллина цуьнан къираат, цо муха дешна боху цо. أو аьлла, أو كلما عاهدوا аьлла. فجعلهم مفعولين. ХӀо меттахь хӀокхо, масалан, сан жайни тӀехь иштта ду иза. Кхечерий массанхьа хила мега. ХӀинца, авванам тӀе сукун тоьхна яц кхузахь. Делахь цигахь хила дезаш дуй أو. أو كلما عاهدوا аьлла дина цо. Иза нийса дац. Масалан, хӀара жайна печать дина берш буй, цара, И цуьнан къираат, валлаху аӀлам, мо шайна ца евзаш хиларна, Ӏадитина хила мега цара. Цара муха дина хӀара аят хьадалийна цара вайна хьа ма гарра. Делахь кхузахь муха хила дезаш дара хӀокхуьнан къираат царний? Ара, Абу Раджа ал-Ӏатариди вуй, цуьнан къираатангахь муха иза? «أو كلما عوهدوا» аьлла деш хилла цо иза. «أو كلما عوهدوا» аьлла, яъни, мажхӀулангахь. Яъни, «أو», я, хӀораза а цаьрца чӀагӀо йинчу хенахь аьлла, «عوهدوا» аьлла деш. «فجعلهم», яъни, «فجعل هؤلاء اليهود», тӀаккха оцу къираат царний цо и жуьгтий бина, «مفعولين», мафӀул хьолангахь бина цо уьш. Кхетий вай? МафӀул хьолангахь бина цо уьш. وقال عطاء, ас боху, هي العهود. ТӀаккха ӀатӀаъас аьлла: «هي العهود التي كانت بين رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين اليهود ألا يعاونوا المشركين على قتاله فنقضوها كفعل بني قريظة والنضير». ӀатӀаъас боху, иза и чӀагӀо яра хьуна боху, «وهي العهود», уьш и чӀагӀонаш яра, я и бина барташ бара уьш, Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта жуьгташна юккъахь хилла болу. Цара мушрик нахана гӀо дийр дац аьлла, «على قتاله», Делан элчанна дуьхьал, «فنقضوها», делахь цара йохийра и чӀагӀо, цара и чӀагӀо йохийра, «كفعل بني قريظة والنضير», масалан, Бану Къурайзаса, тӀаккха оцу Бану Надирс цара и йохийна ма-хиллара, и чӀагӀо. Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, барт бина хилла-кх цара, мушрик нахана шаьш хьуна дуьхьал гӀо дийр дац хьуна аьлла. «ودليله قوله تعالى», цуьнан далил ду хьуна АллахӀан дош: «الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم». ТӀаккха хӀинца хӀо меттахь ӀатӀаъас ша хьадалош долу тафсир дуй хӀо меттахь хӀара юьйцург чӀагӀо юьйцучу хенахь, Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, жуьгташна юккъехь хилла гера иза аларна, цуьнан далилан аят далош ву иза. «الذين عاهدت منهم», яъни уьш буьйцучу хенахь, мушрик нах буьйцучу хенахь, жуьгтий буьйцучу хенахь, ахь шеца чӀагӀо йина хилларш бара уьш, барт бина хилларш бара уьш, «ثم ينقضون عهدهم», цул тӀаьхьа цара шайн и барт бохийра хьоьца, хьоьца хилла болу барт бохийра аьлла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, Суратул Анфал чохь деана долу. Цул тӀаьхьа боху: «نبذه». «نبذه» боху, «طرحه ونقضه». «طرح» боху цхьа хӀума кхоьссина дӀадахийтар ду-кх иза, «ونقضه» дохадар. «فريق», яъни «طوائف», оцу жуьгташна юкъахь хилла йолу цхьайолу тобанаша, цара и шаьш бина хилла болу чӀагӀо, и йина, и бина хилла болу барт кхоьссина дӀабахийтира цара, бохийра цара и барт. «منهم اليهود», оцу жуьгташах хилла болу, «بل أكثرهم لا يؤمنون». «ولما جاءهم رسول من عند الله», яъни Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яъни царна пайхамар Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, веанчу хенахь, «مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم», яъни ат-Таврат. Цара хӀун дира? Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан дохьуш веача, цаьргахь долчунна царна догӀуш долуш, цара шайгахь долуш долу АллахӀан жайна Таврат кхоьссина дӀадахийтира боху. «وقيل», цхьаболчара, «القرآن», Къуръан дара боху иза, яъни Къуръан къобал ца дира цара боху ду иза. Вукхахь Таврат боху, иза ма ду, и къобал ца дира боху ду-кх иза. «كأنهم لا يعلمون». Шайна и хууш хилла доцуш санна, яъни дӀакхоьссина-кх цара иза, масалан, Ӏаддитина-кх цара и. «قال الشعبي», боху, «كانوا يقرؤون التوراة ولا يعملون بها». ШаӀбис боху, шайн Таврат доьшуш бара уьш, делахь Таврат тӀехь долчунна царна Ӏамал еш бацара уьш. «وقال سفيان بن عيينة», аьлла, «أدرجوها في الحرير والديباج». Цара и шайн и Таврат, хьарир, дибаж дуй, оцу юкъе дӀахьарчийра боху. Шёлк юкъе дӀахьарчийна, дӀадиллина хилла-кх цара. Тахана ца даладо вай цунца масала. ХӀоцунах, «أدرجوها في الحرير والديباج». Хьарир вайна ма хаара, шёлк ду. Хьарир, дибаж юкъахь башло. ХӀун ю хьуна аьлча, йоккха башло яц, делахь пайден хьахайо вай иза. Масалан, дуккха йохку, масалан, хьарир, дибаж аьлла, фикъхангахь догӀу иза, масалан, пайхамар хьадис ду цигахь. Хьарир иза ша и кӀади ду иза. Шёлковый кӀади ду иза. Оцу кӀадех, масалан, бедар йой, шёлковый, оцу кӀадинах бедар йича, цунах дибаж олу. И бу цигахь болу къастам. Масалан, хьарир Ӏам ду, хьарир это общий маьӀна долуш ду, амма дибаж хас ду. ТӀаккха кху меттахь, масалан, усул фикъ правилахь йогӀу вайн, عطف الخاص على العام аьлла, масалан, цхьа отдельно долуш долу хӀума, иза хӀо цунах Ӏам тӀехьуш ду-кх вай, масалан, хӀа метта кӀади ду, хӀа метта бедар ю, хӀара бедар кӀадинах йина ю, хӀара бедар хас ю, хӀара кӀади Ӏам ду. Иштта кхин йоккха башло яц, царна юкъахь делахь а хиъча дика ду-кх иза. ТӀаккха хӀун дина цара цул тӀаьхьа? وحلوها بالذهب والفضة ولم يعملوا بها، فذلك نبذهم لها. Цара, яъни, иштта кечдина хилла шайн Таврат, дешийца, детийца кечдина, дитина-кх цара. ولم يعملوا بها. Цунца Ӏамал ца йира цара. فذلك نبذهم لها. И дара хьуна цара и шайн Таврат дӀатасар бохург ду иза. И дара хьуна цара шайн Таврат дӀатасар боху. ТӀаккха со ала гӀерташ гу дара, дика хӀокхара царна тардеш масал дац, делахь вай цхьабола, масалан, вай къомах болуш болу нах, нехан гӀуллакх дуккхаче, нехан Къуръан, масалан, оцу кӀадин юкъахь хьаьжна лакхашкахь дӀадиллина лаьтташ гӀуллакх, деша а ца доьшуш, хӀоцунах, я ойла а ца еш цу тӀехь долчунах. Иза дика хӀума дац иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀокху аятан тафсир жима дехо ду. ХӀара юхадарсангахь дийша деза вай. Дика ду, кху тӀехь кхачам бийр бу вай. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.